Nws tab tom tuav kua txob no, tab tom hlais kua txob no yuav coj los. Ha, kua txob, kua txob no li. Cov kua txob. Nais Xaj tshiab tuaj na. Nais Xaj tshiab, nab no ua cov kuaib ntses yom. Ntses dej na, ntses dej nyuam qhuav mus yuav los txog. Yuav kab daim ib lus tawm na, coj los ua kuaib xab phaub hab na. Tus los no na. Tsev muaj. Nyob qab kom yog nws nrad mas qhov nrad tsis ne. Muaj. Lub zoo nqa. Hauv tsev los? Saib tsis tau noj dua thiab tab saib tij laug no ua seb qab cas tso. Twb paub ua na. Twb paub ua na. Ua ces mus qhov poob thiab ne. Tsis kam nkag lub tais xwb los ne. Txhob txhob ne. Txhob txhob ne. Na, li no thiab. Li no yog hauv nab noj na. Yav tas yog hauv nab ua, tam no yog hauv nab noj. Qhov muaj khaub phuas na. Kuj yog rau siab ua kawg nkaus. Npaum li koj noj tsis tas os. Es cov me koj ces tsis hlais li os, los hlais na. Xaiv cov me no ntxiv, no ntxiv kuaib, ua kuaib no, cov kev mas muab tas kuaib. Tas ob diav ces cov no ntag yog. Ntau kiag na, ob tais loj loj lawm. Ua rau mov Yooj, ua rau mov. Li no ntsw kua txob noj los yeej tau na tam sim no na, rau qhov ib yam txaus. Tab tom xaiv cov kua txob no rau cov ntses no na. Saib cov xim mws no ua qab na. Pom lawv ua mas qab thiab ntag, yus ua tsis paub ces yus ua thiab. Pom lawv ua mas qab thiab, lawv txuj lom txaus yus txuj lom tsis txaus li kab tias maj kham thiab qab kom yog yuav maj kham thiab lauj, twb yuav qaub na yom. Maj kham ces tau pees. Nws tsawg tsawg no nws tsis muaj qua na. Me me ko ces tus qaub mas lam tau ces. Cov no mas ntsw na. Pais rau no. No los tsis tau tshoob lawm yom. Ob tuaj no. Nws loj khiav los. No tab tom npij cov maj naus no rau kom thiaj zoo noj na. Npias twb tag lawm. Tau qaub lawm ces saj ib tug sab. Rau ua txob ces muab txuj lom saj ib tug ho. Tau qab. Tsis tau rau ntsev los? Tsis tau rau. Rau ntsev rau lub nyuag no. Yuav muaj li na. Koj ces tsis xawb xawb cov qub. Muab toj siab ces khoom noj ces tsis muaj na. Muaj ntau ntau, tab sis tsis muaj yam khoom rau na. Ntev txuj lom tshev na, poo kiag na. Wb twb muab xyuas tiav. Pliag ua tes kom yog tij laug noj kiag tus loj loj no rau nej saib na. Yog tam no tab tom ua hau cov ntses xyaw ntsuag qaub yom. Cov ntses xyaw ntsuag qaub na. Teb chaws no ces ntsuag qaub ces lwam npaum li xav kiag na. Npaum li xav tab sis mas muaj ob peb teg rau hauv xwb. Saj kiag tig tom no. Hais kiag ib tug, tus loj tsawv na. Saj kiag tus loj no ho. Ub, yog mas no twb xiam kuv tas li thiab os. Thiab nws yeej cov ntxaib na, nws no no. Tab tom siav xwb os. Ua no yog. No tab tom siav lub caij, ntej tab tom pib siav mus xwb, yog no ntej tsis muaj ne. Ua peb thwb. Saj mas. Yog, yog kuaib pas, kuaib pas na. Koj saj ntej no. Saj no na. Zoo nkaus li tsis tshuam kab los. Tsis tau qab, tsis tau qab txaus na. Twb ib ob qhov cawv mas thiaj qab txaus. Mas saj, kuv yog tus noj tau nqaij nyoos tshaj plaws na. Kuv saj rau nej saib thiab nej cov nyob teb chaws Amelikas hnub nej tau pom los, nej txog peb teb chaws Los Tsuas los nej yuav tau los yuav nqaij nyoog nqaij kom tsis peb sawv daws noj, peb nyob teb chaws txom nyem peb noj kuaib pas xwb na. Noj ntses nyoos na. Xav pas tib xwb na. Yog pas tib na, pas tib mas kuv txhob tsis tau txaus. Pas tib los mas no na. Nyoos xab phob ne. Noj kiag ib tug no rau nej saib seb pom qab lawm. Tau noj dua thiab. Qab kiag tab sis mas dawb ntsev lwm. Noj ntsev khaaj nkaus. Thiab kuv txhob tsis tau txaus. Daw lwm ntsev os. Kuaib pas, pas teb no tau. Qab kawg thiab tab sis mas ntsev lwm. Npaum li xav ntsev na ces noj ntsev lwm na. Ntxim qab kawg nkaus na. Xam lej kiag na. Nplej ces rau ces yeej qab. Hnov xwb, kuv yeej hnov, kuv yeej hnov. Tsis txawj ua tab sis txawj noj na peb na. Muaj cawv los thiab ne. Los yawg zoo siab kawg nkaus yawg, hnub no yawg khob dej los na. Noj los mam haus los na. Ib diav noj ib diav dej mam haus ces lawv qab os. Tau yawg no na. Tij laug, noj kiag, noj loj nkaus. No kuj yog ib tug neeg uas tawv nkaus. Yav tag los lawv tawv nim no tawv haus cawv. Tam sim laus zog, tawv xwb. Vam Tswb. Zoo siab na. Muaj ib hnub peb ntses rau peb noj no thiab los zoo siab na. Tau lub cawv los txog no haus na. Pab yog qhov plob los na.